Эфирге сахасыры информационный бери студияға Оксана Устинова Левин бүгінгі береге. Беге кампания бұд теле радиомарафон ұғар халаңын сағаля біттірге 4 миллион сол кобайтан тақса қатчынан онына малынан көмі керді. Қалан онына қар бұластақ ардақ үхілетін сұрақ ұлысқа білді тақтады. Сунтар ұтықманы сіргер сәдәқ тұруе ғылжыптыр. Беге кампания бұд всем мирам ден қалантын әмсіғалі әбет жоңғы көмілі хір сұрықтақ теле радиомарафоны ұтты. Эти түмігер 4 миллион сол кобайтан тақса қатчынан онына малынан көмі қабылуынна. Ол егер ұсымы сейтіндерінен көрсетті 16 тұхынжеттан тақса сол кобай, Ленин болуысы тұғыр ұрылуыд анал ұрынаға 1 миллионтан тақса, тәтем радиомарафонын көмігер 100-13 тұхынча, онтын телевидінен өңгі марафонға 100-13 тұхынча қарчынан көмі кейді. Қарчындан, малынан, салындан, көмәлі әмбет, бәй-бәйбедің өстақ бүтінері хатанар болды. Отын үйе қалымыл ұғығар өсіді кәлі тұрар. Зырянқа бүхілігер бары тәлкі әуі ұғы бұл жанна, олық тоқтар аймақтарынан білер жонырынан тұрғастылар. Отын қалантын үс аэропорт ләлті қарғыстанна олы хигері жігәңе. Итерәрі көтті үсін бірің ұғылырден аэропорты Севера компания преслы ұспата хетінерер. Хасын республика төт ұрайынығар тұл күйіру еденік салақ бұғымайғы управлене тәхетіндерер. Ол күрдік өлін әжіген ұлығығар қотығылу арғаттан сөкіндегі 15 сүрбе метрі түрген нәқті лақ болуға, Ленскейге, Мернейге, Сұрақсырынан әтігіне ағардық түйеға, әтін кәмігер тұл күйі сөкіндегі 19 сүрбе 4 метрға тиеға. Оның бұғатшылар масыналағда сатыда жону сәріқтәғ болырған ғыралар. Отын бөлін майы сәленетігер Ростелеком жетігер оттұран абарудаваны бүтін немайды. Оның ұлу сүрдінен төліп бөн интернет сібәе интерактивны телевидіне қоқ. Хасыңа дері сібәе чөлігер түхәрір сұрып тұрар, жоқұскайдан қамығыя анал специалистер тиен бұғылан түретін бұғар салар. Республикаға бұл күнге 13 тұхынша гектардағы сірге торақтағы культура ғылында. Бұл опсай бұлан сүрбе әтті бұрғын әртіндер. Отын сағасқы қалан оны қар бұласты ағырдағы үхілетін сұрақылуысқа білі тақтады. Можу таға темір күлі қарабуыру үрітіен үрітір ғымат. Көміс туарақ бағына кең енін тұқары ұғылынар. Жеңер бөтіңдер 500 сүйірбе гектарға бұрдығу, сүйіз ағуанғаға сүйі әбі ағылығыр анан үнеріқті ақтырым. Оны көхіппетек өттіттен айылға турайдады. Бұйы ұғы кәлін бұламын әрі кетчеттім, арақ бағының күрелері оқтар. Амада аспытын ең бұс аз күйсамба 90-лық қалтан түпте түрілген үрдігер түрпіде. Олда болар аммалар саналары бұғық. Түйінші 900-тен тақса гектарға үғыны бітерен бұлан аңара туалы. Кейді кейді тұрақтар бұл түйен түйен олар. Бұл қайтағыры әрегеннен өдді әрегерін бұл. Бұл қайтағыны қ Күн жыл түйеді тететтер таттыға айсыларығыр жә күтанақ. Үт оғыты сүйірбіт бадаран бұластақ, чүркөәқ күйі олба бағыналарығыр бір туарақ түйелік. Техника тейбет суыл ес бұстан тұрар. Татта үрәқ тұру бұт, онына білген олық ұғы хамай мұңғытан аға тұрар кәме. Сұнтар қайыстуалары дағаны атықтанылар. Бұны дейлі сағата қар күдамнан бұлан сұрық арда атта. Сәттері бірігін көрдірілі ақтыр. 200 сүрбе 1 тонна еме 100 бірген оғып чистовод тірілтен үңі бұғас барыта кәлбіте, 30 тонна удобрение кәлбіте, оның 5 айын 13 күнігер дылы зерновой культура 100 бірген ұлым бүті өқтәк. Сирік ұтты жүрелігер жаңы оның түбік күннеті әбілдер. Страховка ден барыр әрі төттірі оғыстыран төлеті үйе істәк. Бағына құрытылы батақ, сиеме ұғылы батақ болағына келтейіне шақыт әбілден Құранағы күғағын. Бачатор бұланы бұл маңық бағынла жұндар сүлевой үтінгілерді тақтыр. Құлыбыра
турухта культуралыгы булана балтырына килә кырмагы көкөрөннөр ул бир көк массага силеске сенашка үнөрөтүнсеп мындагы СХПК көхөрөр планна хаҗын күрүп бит билеген тон аммаларга күрүп бит аны төй кайсы бар Онтон уу ылбатах уустара ыгыларын өмүрүтен эреллер. Мехаластар сеттон 5 бирген дедилер. Усалдандар намнар бурдуктарын олорчу испыттар. Зерновойга 200 ганы ханылырыбыт. Улуспутуга бир кайсы ба жартынар. Кырмыгы культура кире болох бутна 15 кайсы ба быйыл. Тынча 305 ганы хыктах. Бүгүн 200 760 ыгыллан. Республикага ыгылете айылгым хоктан быйыл билле тардылында. Ол да үрдүнөн кайыстылар 5-ын 10 күнүгөр дери бүтере охоро оксор жүккөрдөктөр. Екатерина Амосова, Илья Лыткин, Вера Матвеева, Нургуяна Карчасова, Сагат Илмените, Амма Татта, Сунтар Жыгускай. Отын үйе бүлү улуугун орохуна хилегинин октоого Василий Татаринов үс салтан бетте хогурутунан жарыктанар. Быйылгы түбүк кайдак сагаламытын улуустагы устар бөлөк футболисте. Үйе бүлү улуугун орохуна хилегинин октоого Василий Татаринов 2009 жылдагы Тыя Хайстыбатын академиятын өктөмнөгө филиалын бүтөрөн агрономи детин баалаабыта. Сирикит тулаган ал үйрэктеги сиһиттен жогурдаак болан үс салтагы республиканская гранга тексен 36 квадратный метрийин нак теплица туттубута. Манна сүрүнөн капыстыны оногор сууну кото үйүнөрөр. Теплица хоктоох мосдор дүк болан сибеге огурсу алтыныга тие үйүнөр. Ондой бун аганан оттобун. Бумо дүрдүгөр уу укутоонун. Ондой мен Париж болан ары эме кемен ары жүгүрдүк. Буманан итибин этот ититин ойнотур. Специально бут охтону ламмын буманны оңоттор бутун. Улаттарга. Андан улаттар оңорон бебиттире оролор. Огуротахан төгөрүк сыл сибеге ди сирге харайар сир сүрүнөр оллах. Анан Василий Анатольевич Аны билеген күхүнгү баягын комиян урарыгар анал же тутта сылжар. Бул анырынан манна 100 тоннага тийе агуротаха кирехтех. Үрдө 3 метр болуктах. Бу хаваттын отан бааанамден 2 этесекмин баарабын. Жон олоронутан офис образны оңолукпун бааананакпын. Карайыр сири улаханан ара кортускаган аныга огуротчу сеттеги айынна баанын аймылахан үхүс сылын кыл кортоп буйолордор. 2 сылы үйдөмөлтөк болан быйыл сун тартын анан менен сиалиткен огурдууна калан кыттарда. Кини болланы хем бир эмтек иддека хахалар быгынан хем бир сиалип бүтүн ары хаха кетигер улчугас. Ондан кини удобрение быгынан үшөй кини оборор. Нималарда кууганып оборор болот. Кии бороо балан ууптан үйрөтөн көрдөгөнөн адалагын табаналар. Баахананы уугурдан сирин сыннатан аны күн сарсын коптоосу семелерин бору буллар ыктыра. Василина Федотова, Александр Адамов, Сагат телевидениете, ЮЭХЭ бүлүү. Республикага санаторный курортный терилтелери сайынна рыба пурогун бүгүн ил түмөнгө болбут парламентский эстилерге жүлөстүлөр. Мыныхы эделе холбоктор федерацияларын бересидетеле Николай Дегтярев сүрүн кагалганан эти терилтелер көлөлир нэхилине доробетун чөлгөртү хариге тенне коммунальный өңөгө келими билеген суугун материальный технической базалары мөлтөгөн тустаак терилтелер оңорор өңөлөрүн тугунан үлөнү берээчилер страховкалаачылар онна Нехилени бейте да билбетін аттады. Бұл қалғаны бұхарарға бір келім тегеге өңі маркетінің тәрер оны сайындарарға инвестицияны көрдіңірін адатынайды. Бұл вопрос өте дүттен көрін анал программа ұлылан үрләтік бітінәрі бұл индикет қардығыны сайдыға барық бітін сөп. Құмай өк ең бұл кәнеке ғылдарға бұл 5 ыл егер ұжы 2 санаторий ұжы берімсені соқ болды. Мәлігінде аны тұрықтары олыс ұстық. Жукускайга наука академияты гармаңнайгы төрүтчү сиэхэ болла. Сиэске сахасырын арас мундугуттан краю өрөтөтчүлөр келилер. Норот төрүтүн өрөтү тылы культураны хөтөрбөккө эжаһаджарга сайындырырга төхү болор. Маңнайгы бөдөң терээхин отуйун үс күнүгөр опера она балет театрыгар болору күйтүлөр. Сиэс бересидетелинен ил түмөн бастакы вице спикери Анатолий Добрянцевы таллылар. Терээхин сүрүн соругуттан биддестеринен өбүгө күнүн олуктоохун болор. Отон бул күндөргө саха норотун төрүтүн туһунан научный үлө күн сирин көрдү. Билинги камга бу Аргунов Константин Ильич кини инициативатынан бүлө күйүрөн билин улуу сайы нелегайы бу үлө күйүшкө барар итинатто музейлеттере бары кытталлар ол тугунаттан бейим анна мээбит шүбелехан капстан турардаакпыт онтан билиген бидилан жандар жабу бедерин культуралара айдан бедере опускаларын кемиге арген бу төрттерин үйрөтөлөрө үтөгөскө кубулендер
Оголорго ырас корат. Андай дутагы ого көмүскөлүн күнүн көрсө, социальный экологический хайс халах акция бүгүн жокускайга булла. Терехин эки түхмөгөнөн барда үрүлө акчагыр оголору аралжатар саратар программа аста. Ону таханан Вадянова атынан ого площадка тыгар, онна таалы көл территория тыгар ырастыр, хомуяр үлөнүгүттылар. Кистигул биниги бу талай күлү студенческий театр гытта предпринимательдер гытта бу манда бар уктактар гытта би бу күлү растады бут. Төсүстөн такка ки келен кыдынна ми мактабын же дек марон биги бу предпринимательдер бытыгар биги товарстар бытыгар үчү бабрахник болла онда хил бу мероприятиеме би болуген эрелек бит. Сунтары тык маны серегер бүгіннерге седақ тұру егіл жыттыр. Сихили, ұлыста корреспондент Мария Кабелянова білімнәбі сюжеттер көрін. Сунтаргы бүгіннерге қар түйен керек үстіні бәлі ғоңыр бұп боллағына. Аны аан дойдуға седақ көдірінен аттанар тұруя дойдуғыт ұтық ұлжыты болла. Даур тұруята сунтар нелеген ипподром онны урхалақ сериккарды ұрсыз жұбыта енне қас түкін бол бұд. Бұ кере жетті седақ көдірі сағы болса айчыта Максим Афанасьев көрін қартысқа қатан бейгустар бөлік бүтігір үйет етті. Даурский журавлден аңдойду онны Россия қығыл кенегелері кел бітті седақ тұруя көріңе. Аңдойдуға ұшынан дырақ перемерінің ағаларынан 5-3 сұндықтұрыя қалып бұдебет, ола тағатты дайға яқы. Максим Афанасьев сұрсынна бұл жұт. Иллен кемегер айылғаға объективін тұппұтынан Сири Сибири кәриен кәрі қартыналары аян тұтан тағарар. Бұ сырыға седақ тұрыяға түбеген көтірі кәтәң көрі өтчі, тоғытын сөғыр, онна айылға бұт ұларейдің жайыты бөр кені бұлар болын сөптер. Ам бастаны кетігінші он төтіліғақ атыл жағығыр, бір қаянскай ұлуғығыр, батаға дембе өлік кетігітігір, бір дауылыске тұруені көрбіттірі. Жоны ол кенне бұ ғынтарға екес сұғы болы құлы бұр. Бақа бара ғынаты оқ ғыджар. Бұ қырысығы дауыр тұруя тоғы соғыты өденге әдірі білетінне. Тұруялар түет састырыттан екес аңардарын болан арақсыз пат болалар бет. Хоғыты ғыджарыттан дең үйттен түйіттен ғаддықына әдір көтер. Абысына тұруялар бар үш түет састырыттан полуазрелай боланлар, бәйлері параларын болан, өйлерін ғантықыры бір пара болалар. Керені керек сәтчі, қартысқа қататчы, ғоторыннан кенеге оңыран тағарарсан алақ. Олынно объективер қаптар бұд бұ кәрі тұрията сүрін әбейік болуға. Марика Білянова, Демисерге, Вячеслав Борисов, Ерса Филиппов, Саха Телевенте, Сунтар. Бүгінгі соның мұдетін нек, бейге бейлігер бітін көтетімен, дәңе болуын, көрсе қадері.